Kumusta mga ka-tutorial? For today's video, ituturo po natin yung Holy Forever. At dahil may nag-request po sa atin, kaya ginawa natin ng video. So, strumming pattern, down, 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 para sa mga nag-uupisa pa lang mag-gitara. So, para sa inyo po ito. Pero kung may gusto kayong strumming, may kabisado na kayo or sanay na strumming, para sa song na to, pwede nyo po i-apply. Okay po? So, simulan natin sa intro, tapos dito na tayo sa unang verse. Down, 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 strum. Okay, D, start. 1,000 generations. Da-dun, da-da-da-da-da. Da-da-da-da-da-da. Da-da-da. So, same chords, balik sa G. Da-dun, da-dun, da-da. And dun, da-dun, da-da. Da-dun, da-da-da-da. Da-da-da. Tuloy-tuloy lang. Your name. Da-da-da-da-da-da. Da-da-da-da-da-da. Dun-da-dun-dun-dun. Dun-dun. Dun-da-da-dun-dun-dun. Da-da-da-dun-dun. Stands above them all. Tuloy lang. Da-da-da-da-da. Da-da-da. Da-da-da-da-da. Da-da-da. Da-da-da-da-da. Da-da-da. Ayan po, pagkatapos nyan, punta tayo sa second verse. And if you've been forgiven, da-dun, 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 dun, da-da-da-da, da-da-da. Same chords ulit. Da-dun, da-da-da-da, da-dun, da-dun, da-da. Sing this song forever and amen. Da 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 da. Da da da. Da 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 da. Da da da. Da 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 da. Da da da. Da da da. So yun mga ka-tutorial, kung gusto nyo bumalik sa chorus or sa pre-chorus or sa bridge, nasa inyo na po yan. So ganun lang po kadali mga ka-tutorial. God bless. Mabuhay ka.